Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah hamdan katsiran tayyiban mubarakan fihi ala kulli hal. Alladhi qad awjada min nurihi nuran bihi ammal huda. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Puji syukur alhamdulillah senantiasa selalu kita panjatkan hanya kepada Allah Subhanahu wa taala. Kembali Allah Subhanahu wa taala mengumpulkan kita di dalam rangka kita mempelajari tentang ilmu-ilmu agama, dan tidak ada henti-hentinya pula kita ucapkan salawat dan salam kepada junjungan kita baginda Habibuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kepada keluarga, zuriyah dan orang-orang yang mengikuti langkah jejak beliau ila yaumil qiyamah. Allah Subhanahu wa taala berfirman di dalam Al-Qur'an, "Man kana fi hadhihi a'ma fahuwa fil akhirati a'ma wa adallu sabila." Yang artinya barang siapa di alam dunia ini buta, maka di akhirat lebih buta lagi dan sesat jalan. Maksudnya terdinding iman, keyakinannya, pandangannya, hatinya kepada Allah Subhanahu wa taala. Apabila kita di dalam dunia ini tidak mengenal akan Allah, maka di akhirat lebih buta lagi. Mengenal Allah dengan jalan mengenal sifat-sifat Allah. Jadi amun di dunia ini kita buta, maksudnya buta mata hati kita, maka di akhirat lebih buta lagi dan sesat. Artinya tidak akan mendapatkan rahmatnya Allah, tidak akan mendapatkan ridhonya Allah. Di dunia ini kita kadang merasa lawan rahmatnya Allah, di akhirat tidak mungkin mendapatkan rahmatnya Allah. Kalau di dunia ini kita tidak dapat mengenal Allah, di akhirat lebih buta lagi. Jadi kita disinilah pentingnya kita mempelajari akan ilmu-ilmu agama, wabil khusus ilmu tauhid, supaya kita kada buta mata hati kita. Karena Allah Subhanahu wa taala sidin mencipta alam semesta ini untuk apa? Tentunya untuk manusia. Allah mencipta alam semesta ini untuk manusia. Manusia itu adalah sebaik-baik penciptaan Allah, dan alam semesta ini untuk manusia. Itu semua tujuannya supaya kita tahu berterima kasih lawan Allah. Tujuannya supaya kita mengenal lawan Allah, tidak ada yang lain. Disinilah pentingnya tauhid. Makanya seketika kita memandang, melihat akan alam semesta ini, jangan kita terhenti kepada
alam lah, supaya hati ini hidup, supaya hati ini tarang, tembuskan. Tentunya alam semesta ini ada yang mencipta. Yalah, tidak mungkin alam semesta ini tidak ada yang mencipta. Tidak mungkin alam semesta ini ada dengan sendirinya. Tentu ada yang mengolah. Siapa yang mengolah? Allah Subhanahu wa taala. Di alam semesta ini menunjukkan adanya Allah Subhanahu wa taala. Afala yanzuruna ilal ibili kaifa khuliqat. Yalah. Apakah kalian tidak melihat bagaimana onta diciptakan? Yanzuru, pandangan hati, pandangan batin. Apakah kalian, ujar Tuhan, tidak melihat bagaimana onta diciptakan? Wa ila samai kaifa rufi'at, bagaimana langit ditinggikan. Melihat ya apa lawan ontak, melihat ya apa lawan langit. Nang dimaksud itu kada itu. Yalah. Yang zuru, pandangan batin kita nih. Jangan terhenti kepada ontanya, terhenti kepada langitnya. Tentu ada yang mencipta. Ialah Allah Subhanahu wa taala. Langit itu ujar Allah, tadi Allah ciptakan untuk manusia. Di atas langit banyak mengandung rahasia dan cahaya-cahaya. Jadi langit, bumi diciptakan Allah untuk manusia, karena manusia ini adalah makhluk yang paling mulia. Makanya sebenarnya pada hakikatnya, makanya dikatakan di dalam diri manusia itu mengandung rahasia. Rahasia alam semesta ini ada pada diri manusia. Sampai rahasia akhirat pun ada pada diri manusia. Langit itu ada pada diri manusia. Bumi itu ada pada diri manusia. Wa ilal jibali kaifa nusibat, bagaimana gunung-gunung ditegakkan. Wa ilal ardi kaifa sutihat, bagaimana bumi dihamparkan. Jadi bumi pada diri manusia apa? Tempatnya tumbuhan, tempatnya rahasia supaya kita ini berakhlak, bertabiat nang lembut. Bagaimana bumi ditumbuhi pohon, menimbulkan pohon yang subur, diinjak, digali si bumi tadi. Kada pernah si bumi tadi mengeluh. Jadi semuaan itu ada pada rahasia manusia, semuanya. Disuruh kita memikirkan itu. Sorga pun ada pada diri manusia, neraka ada pada diri manusia. Apabila kita ini manusia itu bersifat baik, manusia itu, maka tetangganya pun senang. Ya kada? Tetangganya pun bahagia. Bila pada diri manusia itu ia tahu bahwasanya pada dirinya itu ada surga,
mesti orang di sampingnya, tetangganya merasa bahagia, merasa nyaman. Ada pulang pada diri manusia itu tadi neraka, tetangganya pun gelisah. Yalah. Orangnya penyarikan, misalnya, apalagi kada kawan melihat ayam sidin lapas, sebaliknya gelisah tetangga. Jadi selaku kita, supaya kita menambah kesadaran, selaku orang nang diciptakan oleh Allah, orang nang mulia, ya, maka hendaklah kita memperbaiki daripada sifat-sifat nang kabinatangan, yalah, sifat-sifat tadi tah, nang orang bersifat nang kada baik, orang yang bersifat tamak, berarti inya tadi bersifat kabinatangan, itu ada pada diri manusia. Bisi sifat kemalaikatan ada pada diri manusia. Jadi lengkap pada diri manusia itu. Makanya manusia itu adalah mengandung rahasia-rahasia alam semesta ini. Disinilah kita pentingnya mengetahui tadi, akan mengenal akan Allah Subhanahu wa taala, sehingga kita mengenali akan diri kita. Di pertemuan yang telah lewat kemarin kita membahas sifat, masih pembahagian sifat 20. Kan sifat 20 itu terbagi kepada 4. Yang pertama kemarin sifat nafsiyah. Malam ini masuk kepada sifat salbiyah, pembahagian yang kedua. Qala al-musannif rahimahullahu taala wa nafa'ana bihi wa ulumihi fi darain amin. Di sini musannif berkata, kedua ialah sifat salbiyah, yaitu isinya 5. Isi pembahagiannya kan kemarin sifat nafsiyah isinya 1, yaitu wujud, artinya ada. 1 aja sifat nafsiyah. Ini yang pembahagian yang kedua, yaitu sifat salbiyah, isinya 5. Yang pertama qidam, yang kedua baqa, yang ketiga mukhalafatuhu ta'ala lil hawadith, yang keempat qiyamuhu ta'ala binafsih, yang kelima wahdaniyah. Itu isi daripada sifat salbiyah. Sifat salbiyah ini ialah sifat yang menolak atau sifat yang tidak layak, tidak patut bagi zat Allah Subhanahu wa taala. Jadi sifat salbiyah menolak sifat-sifat yang tidak patut, yang tidak layak bagi Allah Subhanahu wa taala. Isinya 5. Qidam, yang pertama, artinya qidam sedia. Lawanannya ini yang tidak layak bagi Allah, yaitu hudus, baru dicipta, berubah-ubah. Itulah lawanannya. Itu nang ditolak, nang kada patut bagi Allah. Bahwasanya Allah itu sidin bersifat baharu, berubah-ubah atau dicipta. Ditolak oleh akal. Tidak patut bagi Allah.
Jadi yang ada permulaannya itu bukan sifat Allah dan tidak pantas dijadikan Tuhan. Namun Allah itu sidin baharu atau dicipta, maka sidin tidak pantas dijadikan Tuhan. Berarti ada orang yang lebih hebat daripada Allah. Ada yang mencipta sidin. Maka sidin tidak pantas untuk kita jadikan Tuhan dan tidak pantas untuk kita sembah. Oleh sidin bersifat qadim. Apa? Bersifat qadim, kidam, maka sidin pantas menjadi Tuhan dan pantas untuk kita sembah. Jadi lawanannya baharu itu diri kita. Nang baru dicipta itu kita. Nah, jangan disamakan. Allah lawan kita. Jadi sedia, arti kidam itu sedia, lawannya hudus baharu. Termasuk alam semesta ini baharu ngarannya, baru dicipta dan berubah-ubah. Dulunya tidak ada, terus dicipta menjadi ada. Akhirnya kaina kadida pulang. Itu arti baharu. Isi yang pertama daripada sifat salbiyah. Yang kedua baqa. Arti baqa kekal. Nah, selama-lamanya dan tidak pernah rusak, tidak pernah binasa, tidak pernah mati. Lawan daripada baqa fana, artinya binasa. Nah, lawan itu diri kita. Kita ini tidak kekal, bisa rusak, bisa mati. Jadi yang bersifat kekal hanya Allah Subhanahu wa ta'ala. Sidin bersifat tadi kidam, sedia, pasti. Sidin bersifat pokok, artinya kekal. Amun bisa binasa, bisa mati, bisa rusak, itu nang tidak patut bagi Allah. Nah, jadi fana itu lalawana tadi nang kada patut bagi Allah. Jadi nang binasa itu diri kita berubah-ubah. Adanya diri kita ini pun, adanya alam semesta ini pun atas kehendak Allah. Kalau Allah tidak berkehendak, maka diri kita ini pun tidak ada. Allah berkehendak, tentunya sebelumnya dengan kuasa sidin, kuasa Allah dan berkehendak Allah. Lalu diciptakan sidin alam semesta, diri kita. Jadi adanya alam semesta ini, adanya wujud diri kita atas kuasa Allah, atas kehendak Allah Subhanahu wa ta'ala. Dicipta, diolah. Jadi ini tadi lawanannya yang kada patut bagi Allah, sidin itu binasa. Itu nang kada patut lah, kada patut bagi Allah. Terus lagi isinya nang ketiga daripada sifat salbiyah, mukhalafatuhu ta'ala lil hawadith, bersalahan Allah Ta'ala bagi segala yang baharu. Nih lalawanannya nang kada patut bagi Allah,
mumatsalatuhu ta'ala lil hawadis, menyamai Allah Ta'ala bagi segala yang baharu. Ini nang kada patut bagi Allah. Artinya Allah itu sama lawan nang baharu, lawan nang dicipta sidin. Ada sesamaannya, itu kada patut bagi Allah. Kada mungkin orang nang mencipta sama lawan nang dicipta. Orang nang maulah baju, lawan baju nang diulahnya sama, kada mungkin. Misalnya tukang jahit dah, beulah baju, beulah celana, samalah baju atau celana tadi lawan nang maulah. Kada mungkin sama. Yalah. Jadi kada mungkin ada nang menyamai Allah. Kada ada sesamaannya sidin eta. Amun ada sesamaannya, sama lawan makhluk. Kalau pang Allah itu gonol, tinggi, kada ada sesamaannya. Jadi Allah itu tidak sama dengan makhluk lah. Kalau sama dengan makhluk, maka sidin tidak bisa dijadikan Tuhan. Mun sama aja lawan kita, Bapak Tuhan sidin. Lah. Oleh sidin kada sama, maka patut bagi kita menjadikan sidin Tuhan, dan patut bagi kita taat menyembah kepada sidin. Jadi nang mustahilnya, nang tidak patut bagi Allah, ya tadi menyamai Allah Ta'ala bagi segala nang baharu. Kalau ada samaannya itu tidak patut bagi Allah, tidak pantas bagi Allah. Nang keempat, isi daripada sifat salbiyah, yaitu qiyamuhu ta'ala binafsih, berdiri Allah Ta'ala dengan sendirinya. Lawannya ini nang tidak patut bagi Allah, alla yakunu qa'iman binafsihi, bahwa tiada berdiri sendiri Tuhan dah. Tiada berdiri sendiri, itu nang tidak patut bagi Allah. Jangan dijadikan Tuhan, karena itu tidak patut dan tertolak. Amun Allah tu lemah, tidak berdiri sendiri, ada nang mendirikan sidin, ada nang mencipta sidin, maka Allah sekali lagi tidak pantas dan tidak patut kita jadikan Tuhan dan kita sembah. Olehnya sidin berdiri sendiri, maka pantaslah sidin menjadi Tuhan dan kita sembah. Jadi nang tidak patut bagi Allah ialah bahwasanya sidin itu tiada berdiri sendiri. Itu nang tidak patut bagi Allah. Jadi apabila ada nang tidak berdiri sendiri, maka janganlah dijadikan Tuhan. Apa ajalah nang kada berdiri sendiri, nang dicipta, jangan dijadikan Tuhan. Kalau pangkena misalnya ada orang nang mengaku-ngaku jadi Tuhan, sedangkan inya dicipta, orang tuanya misalnya ada abah mamanya, jangan sekali-sekali kita menjadikan dia Tuhan. Nah, artinya orang itu tidak berdiri sendiri. Bagaimanapun karamatnya, kesaksiannya, nang kaya apakah? Pegangan kita, benteng kita. Jadi kita ada besi benteng bahwasanya nangaran Tuhan itu sidin berdiri sendiri.
Kalaupun kena mana mu'id akhir zaman, ialah ada orang yang mengaku dirinya Tuhan dan orangnya sakti, apa aja dikehendakinya jadi, ialah bisa tirabang, bisa menghilang, bisa memberi emas, apa segalanya. Jangan dijadikan Tuhan. Nah, kayak apa? Karena orang itu dicipta dan ia kada berdiri sendiri, kada sedia, tidak kekal, tidak berdiri sendiri. Ini benteng, tauhid ini menjadi benteng bagi orang-orang yang beriman. Amunnya kada bertauhid mau bisa iya saku jar, bisa bujur saku Tuhan. Yalah, ada orang yang sakti datang, apa aja keperluan kita datang lawan orang itu dikabulakannya. Orangnya memang sakti. Bisa Tuhan wujud. Dia mengaku dirinya Tuhan misalnya. Ayo. Olehnya kita belajar tauhid, artinya orang ini ianya pun dicipta dan ianya kada berdiri sendiri. Kawa kita menepis itu, lain, ini lain Tuhan, inilah, ini syaitan ini nih, inilah, nah itu. Nang kelima, isi daripada sifat salbiyah, yaitu wahdaniyah. Esa Allah Ta'ala, lawannya ta'adud berbilang-bilang, lawannya itu berbilang-bilang, sidin kada esa, kada tunggal. Mustahil sidin itu berbilang-bilang. Jadi amunnya berbilang-bilang, ini nang lalawanana nang tidak layak dan tidak patut bagi Allah. Tuhan itu banyak bisa, dua aja kada patut, apalagi banyak. Wahdaniyat, asa zatnya, asa sifatnya, asa af'alnya. Jadi sifat yang tidak patut bagi Allah yaitu berbilang-bilang. Misalnya Tuhan itu dua, itu kada patut. Sifatnya berbilang-bilang itu tidak patut. Perbuatannya pun berbilang-bilang itu tidak patut. Artinya ada tuh yang lain daripada Allah. Itu yang tidak patut, yang tidak pantas bagi Allah. Asa sifatnya, asa zatnya, asa af'alnya. Kalau Allah itu tidak asa zatnya, kalau Allah itu tidak asa sifatnya, tidak asa af'alnya, maka tidak ada banyu prop nina. Amun Tuhan itu banyak, dua aja nah. Yang satu hendak mencipta banyu, yang satunya kada hendak mencipta, maka tidak ada prop ini. Bukti daripada Allah itu asa, sifatnya itu esa, af'alnya itu esa, adanya ini banyu. Lah, esa af'alnya, esa sifatnya, esa zatnya. Mun banyu, mun Tuhan itu banyak, dua aja. Maka banyu ini kada. Jadi nang seekong hendak mengolah, seekong kada. Alam semesta ini tidak ada. Nang satu hendak membikin, nang satunya kada. Apalagi banyak, dua aja. Maka wajib bagi orang yang beriman
bahwasanya inya beriktikad bahwasanya Allah itu asa zat sifat dan af'alnya tunggal, kada bercampur-campur, kada berbilang-bilang. Lah asa itu tunggal. Jadi apabila kita sudah mengerti dan paham sifat salbiyah ini, tidak ada lagi pertanyaan di hati kita, kapan, di mana, bagaimana, ada lagi, atau berapa paham sudah bahwasanya Allah sidin bersifat sedia, kekal, bersalahan, berdiri sendiri, dan sidin asa. Nah, tidak ada lagi pertanyaan bagaimana, di mana, apa lagi, berapa, kayak apa, itu kada ada lagi. Dia sudah mengerti sifat salbiyahnya. Makanya ulun kala apabila ada orang bertanya, ini orang kada pernah belajar nih. Bagaimana ujiannya, misalnya ujian kita usahanya apa dah? Siapa Tuhan engkau? Allah. Lalu timbul lagi pertanyaannya, Allah itu di mana? Nah, di mana? Tuhan itu di mana? Mun kada belajar tauhid, kada kau menjawab di mana? Yalah. Kalau nyebetakun di mana, berarti nyebetakun tempat. Sedangkan Allah sidin tidak berhajat kepada tempat. Yalah. Amun inya sidin berhajat lawan tempat, sama lawan makhluk. Makanya kali dia lagi pertanyaan, di mana Allah? Itu orang yang kada bertauhid. Atau kapan pulang adanya Allah? Kapan adanya Allah? Sama pertanyaan orang yang kada bertauhid. Kalau orang bertakun tentang kapan adanya Allah, berarti bertakun tentang waktu, masa, zaman. Allah tidak bergantung, tidak berhajat kepada waktu, masa, dan zaman. Allah ada sebelum ada waktu, sebelum ada masa, sebelum ada zaman. Atau bagaimana? Bagaimana ya? Bagaimana itu pulang? Mun bagaimana itu berarti bertakon tentang wujud Allah, bentuk Allah. Yalah, bagaimana Allah ya? Yalah. Bagaimana Allah? Ini penting tauhid. Makanya tauhid ini juga dikatakan apa? Ilmu kalam. Jadi kita kawa menjawab pertanyaan-pertanyaan itu tadi. Ada lagi pertanyaan yang lebih gila. Bisakah jar Allah mencipta Tuhan sama lawan sidin? Yalah, ini misalnya. Ini gila pertanyaan, sebenarnya ini kada perlu dijawab pertanyaan ini. Bisa aja Tuhan itu bolah Tuhan nang sama lawan sidin? Ini pertanyaan gila. Menhendak dijawab juga, bisalah, bisa. Apa kada bisa bagi Allah? Nang sama hebatnya lawan sidin, nang sama. Tapi misalnya sama juga, itu pun sidin yang mencipta, ya kada?
Setiap yang dicipta sidin tidak patut kita jadikan Tuhan, ya kah? Berarti kada pantas menjadi Tuhan. Walaupun sidin olah nang sama kawa, tapi itu dicipta sidin juga. Nang aman kada usah dijawab. Yalah. Kawalah jadi Tuhan tuh malah Tuhan yang sama sidin. Oh iyalah. Apok lior. Ini orang gila ini. Bisa. Jadi Allah tadi orang bertakut tempat Allah itu terlepas daripada 6 penjuru. Allah tidak di atas, Allah tidak di bawah, Allah tidak di kiri, Allah tidak di kanan, Allah tidak di depan, Allah tidak di belakang. Allah meliputi semesta sekalian alam. Amun sidin di kanan berarti kau ditunjuk. Di kanan dia. Berarti sidin bertempat. Yalah. Jadi Allah tidak di atas, tidak di bawah, tidak di muka, tidak di belakang, tidak di kanan, tidak di kiri. Bah kayak apa? Muhit, meliputi semesta sekalian alam. Hanya kadang menyerupai Allah pada. Dijawab sudah oleh tauhid. Nah, jadi kita sudah mengenal lawan Allah, mengenal akan sifat-sifat Allah. Berarti Allah itu adanya Allah itu dengan sedia. Adanya Allah itu dengan adanya keadaan sidin kekal. Keadaan Allah itu bersalahan Allah Ta'ala bagi segala nang baharu. Allah Ta'ala itu sidin bersifat qiyamuhu Ta'ala binafsih, berdiri sendiri. Dan sidin itu asa, zatnya asa, sifatnya asa, af'alnya. Nang perlu kita tekankan benar, nang sehari-hari ini, nang setiap hari adalah mengesahkan daripada af'al Allah Subhanahu wa ta'ala setiap saat, setiap detik, setiap hari. Bila inya pian kawang mengesahkan daripada af'al Allah, perbuatan Allah di alam semesta ini, perbuatan itulah bukan hanya nang bergerak, semuanya, baik yang berdiam itu pun perbuatan Allah. Sampai apa nang kita lihat, apa nang kita dengar, apa nang kita cium, apa nang kita rasa, itu adalah perbuatan Allah. Ya berpuji nyaman benar ini. Tidak lepas daripada perbuatan Allah. Bila kau mengesahkan af'al Allah, perbuatan Allah di setiap saat, di setiap detik, otomatis kau hanya mengesahkan sifat Allah, mengesahkan zat Allah. Jadi nanti geliming itu mengesahkan perbuatan Allah. Itu jangan setiap saat, setiap detik. Yalah. Apa jar bahasa lainnya? Menerima ketetapan Allah, menerima takdir Allah setiap saat, setiap detik. Makanya ada dikatakan ulama, ya kalah, barang siapa jahidin aku ini terlintas di hatiku sedetik saja, maka aku dihukumkan kafir. Ada terlintas di hati, lupa sedetik saja lawan Allah, dihukumkan kafir. Sebenarnya kita ini kada kawa lupa lawan Allah.
Di mana jalannya lupa? Cuma tadi ilmunya aja yang membedakan itu. Padahal kadang lupa. Kita diingatkan oleh Allah itu pun atas kuasa Allah, atas kehendak Allah. Mbah itu pulang dilupakan sidin itu pun atas kuasa Allah, atas kehendak Allah. Lah, amunnya seorang itu bujurai, seorang. Jadi ingat dan lupa itu tidak lepas daripada takdir Allah, atas kuasa Allah, atas kehendak Allah. Cuman jangan disamakan tadi. Ketika kita ingat itu kan baik, dihukum akan baik. Ketika kada ingat itu kita lalai, jangan dihukum akan baik. Cuma itu bahwasanya itu pun atas takdir Allah. Olehnya kita tahu, misalnya kita di waktu lalai tadi cepat tiba bulik. Nang maanda kita nang ke tempat nang mulia itu Allah. Nih, nang maanda kita malam hari ini, nang kita dudukkan di sini Allah. Perbuatan Allah. Alhamdulillah. Misalnya pang bisa satakan Tuhan diandak Tuhan di tempat-tempat maksiat kita, itu pun perbuatan Allah, kehendak Allah. Cuman jangan disamakan lah. Kini disamakan ini banyak sesatannya. Baik dan jahat daripada Allah. Yalah bersembahyang Allah. Ampun gawian. Bermaksiat Allah. Jangan. Baik itu baik, jahat itu jahat. Seketika kita diandak oleh Allah di tempat nang maksiat, olehnya kita tahu bahwasanya namanya satakan kita, nama anak kita di tempat maksiat itu adalah Allah. Itu bukti kita ini orang nang dimurkai Allah, capati bebulik, bertaubat, astagfirullah. Lah, jangan disamakan. Itulah pentingnya ilmu. Tahu nih, aku nih di mana Tuhan mengandak hari ini. Wayah ini di mana Tuhan mengandak. Ada tuh kompasnya, ada ukurannya. Amunnya kada tahu, nang baik aja pun menjadi kada baik. Kehendak surang, kuasa surang. Yalah. Ulun sini duduk balai don pian, on guru nak kan betilam don pian kada. Cuma ulun kada kehendak ulun duduk di sini. Yalah, didudukakan kehendak Allah, perbuatan Allah. Amun ulun maka hendak duduk di sini, berarti atas nafsu ulun hendak duduk di sini. Itu aja bedanya. Jadi bedanya itu tahu lawan kada. Yalah, menuntut lawan kada, belajar lawan kada, itu aja. Jadi nang perlu digeliming, nang digeliming gue bisa apa? Gue geliming negara. Geliming. Apalagi bahasanya sering geliming. Dikulai, orang lapih aja juga. Digeliming, dikulai. Itu nah. Tauhidul af'al. Yalah, mengesahkan sifat perbuatan Allah tadi. Mengesahkan perbuatan Allah. Itu jadi geliming nah. Di mana Tuhan mengandak aku. Lah, nang hari ini nang di tempat nang sidin murkai kah? Nang sidin ridai kah? Tauhidul af'al. Nang kebanyakan nang sesat itu tadi disamakannya baik dan jahat itu daripada Allah. Bujur. Pada hakikat di sini. Bujur. Benar itu. Cuman jangan disamakan. Perkara sama itu perkara dua sudah, yalah.
Kada tauhid ngadan sama aja jar. Banyak sesat. Ulun aja pas kebanjiran tadi itu kan itulah pentingnya tauhid. Untungnya tauhid kebanjiran. Nah, amun kada tauhid pian pusang. Banjir hanya tuntung membersihi lantai, sudah disekat apa barang susuni. Soalnya banjir pulang malamnya 3 kali betul-betul ulun angkat simpuni, kena disikat pulang 3 kali betul-betul. Nah, muka debat tauhid pusang. Pusang. Uyuhnya ngini hadi urusi yalah. Turun naik barang. Kena bersih-bersih. Seketika kita mengetahui bahwasanya kita ini tidak lepas daripada takdir Allah tadi. Yalah. Ketetapan Allah tadi. Bahwasanya itu adalah perbuatan Allah, tidak ada yang berlaku dalam semesta ini selain daripada perbuatan Allah. Kalau kita menerima ketetapan takdir tadi. Nah, kawa hati sama. Kita bersimpun, bersikat ya kala habis banjir itu dihukumkan ibadah. Asal tauhid. Ibadah macam-macam pian. Nang berjualan nyebat tauhid ibadah. Nang bagi emas tauhid ibadah. Nang kebanjiran tauhid ibadah. Kau menerima itu nah. Nang kau menerimanya yo muka debat tauhid pusang. Yalah kalau yalah berjualan kada kawa. Banjir terus. Tiga kali pian imbah disimpuni hujan, kalau hujan mengandung aja banjir simpuni. Mbah itu karing semalaman turunakan pulang habis dibersihi susun pulang. Sekalinya malamnya banjir pulang. Mbah itu berapa hari ada karing sehari surut. Pas banjir pulang, iya itu mantap juga ya lah. Mantap. Kawa menerima ketetapan Allah. Itu pentingnya ilmu. Makanya jawaban hidup ini ilmu. Lah, kada yang lain. Kalau pang kita berprasangka, lah, beretikat di hati, jawaban hidup ini adalah apa? Banyak bisi duit, banyak bisi harta, salah. Jawaban hidupnya ilmu. Hendak hati ini tenang, ilmu. Kawa kita ini menerima apa saja yang menimpa diri kita tuh ilmu. Kada yang lain. Amun jawaban hidup ini adalah duit, salah. Jawaban sakit itu sehat, salah. Apalagi jawaban begawi itu adalah hasil dapat emas, salah. Mbah kayak apa begawi pada mengharap hasil. Tauhid bujurakan. Makanya tauhid ini membujurakan pandangan, membujurakan tujuan. Tauhid bujurakan. Jadi kita begawi, kita berobat semata-mata menjunjung perintah Allah. Semata-mata menjunjung perintah Allah. Allah berisi hukum, Allah berisi syariat, Allah berisi suruh. Begawi, begawi, mau bujur sudah pandangan, bujurakan pulang tujuan, semata-mata menjunjung perintah Allah. Ketika sakit, semata-mata menjunjung perintah Allah. Amun ia jawabannya sakit itu sehat, berobat kita ke dokter, berobat kita ke rumah sakit. Kebetulan duit banyak isian. Ternyata
berobat, apalagi sampai ke luar negeri misal, banyak duit habis ternyata kada sembuh, malah bertambah penyakitnya kada sembuh, duit banyak habis, yalah, waktu terbuang-buang, bertambah. Jadi seketika kita berobat, bujurakan niat semata-mata menjunjung perintah Allah. Kita tahu sudah, nang mendatangkan penyakit adalah Allah, nang menyembuhkan Allah. Lalu kenapa jadi berobat? Karena Allah berisi hukum, berisi perintah. Berobat kita. Nah, selama kita berobat tuh sembuhkah? Kadakah hukumnya ibadah? Begawi itu berhasilkah? Kadakah hukumnya ibadah? Supaya untung terus, jangan rugi. Neng ini sudah tujuan kada bujur, kada belajar di dunia rugi, akhirat rugi, double. Akhiratnya luput, betuhan gawian, betuhan duit, betuhan emas. Dunianya misalnya kada dapat pulang kada bolehan begawi, double penyakit. Lah, supaya untung terus, jadi bujurakan niat semata-mata menjunjung perintah Allah. Jadi ini ta'rif sifat salbiyah ialah hiya kullu sifatin dallat ala nafi ma la yaliqu bihi jalla wa azza. Artinya tiap-tiap sifat yang menunjukkan atas menafikan barang yang tidak patut dengan Allah Ta'ala Jalla wa Azza, maka sifat salbiyah ini tidak mauzud ia pada zihin dan tidak mauzud ia pada hadis. Artinya nang sifat yang ditolak tadi, nang tidak patut, nang tidak layak bagi Allah itu tidak ada, tidak boleh ada pada zihin, pada hati, pada i'tikadnya. Nah, nang mana tadi? Ya tadi Allah sidin bersifat baharu itu kada boleh ada pada i'tikad. Allah bersifat binasa, berubah-ubah bisa mati itu kada boleh pada i'tikad. Dan tidak maujud ya pada hadis. Yalah, kada nampak juga pada pandangan kita, itu kada ada. Berapa sudah. Nak ngomong sekaring. Jadi arti sifat salbiyah tadi ialah menolak sifat-sifat yang tidak patut, yang tidak layak bagi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi apabila sudah paham dan mengerti daripada sifat salbiyah ini, maka tadi tidak ada lagi di dalam hati kita, i'tikad kita, pertanyaan-pertanyaan seperti bagaimana, seperti apa lagi tadi, di mana atau kayak apa, itu tidak ada lagi. Mungkin itu aja dulu yang dapat kami sampaikan. Insyaallah minggu depan masuk kepada pembagian yang ketiga, yaitu sifat ma'ani.